Paramo Cruise, sponsored by Vakil 20. Breaking news. I wan talk truth o. Mock news wan talk sense o. I wan open mouth again o. To dey search for the truth. Mock news na the place. Breaking news. Barara no dey look face. Mock news no dey look face. Truth to truth talk well well. Bad politician run well well. Breaking news. Fake pastors run well well. Barara mother their case well well. Barara wan open mouth again. Breaking news. Shebi you dey ready to listen o. Mock news wan talk o. Barara wan open mouth again. Barara tell them truth o. Today, I no wan shout, 'cause no be every time person go just come here, dey come shout. My name na dem dey call Piriri Paraba. No, sometimes we have to be quotient. They say if person don dey old, he go dey sit down dey baff. You understand? All of una already know my name. Na Parara one of Africa. All those shout. No, I don't want to shout. 'Cause wetin I hear say, one of me dress give Pastor Chris, you know. I just dey pass my area, they go dey say, "Pastor, one woman just he is now." I say, "Bring him over here, bring him over here." On the suit, Pastor Chris, you know, they use until they shout. You understand now? So my name na Parara. You understand? Operation wey we do na make the animal waka bend. Slow and steady because of the suit. You understand? Na appointment wey God give goat, na let the animal shit waka. You understand now? So today mock news is not a small mock news, but it's a very big mock news. So Momo, we'll go straight to the reason why we are here. For the past how many weeks now, how many days now, kasala dey burst for Afghanistan. Those of you who don't know Afghanistan, na one country wey Taliban with dem dey quarrel. Taliban say they want to come in with their Islamic rules. While some people say they don't like am, say because the Islamic rules for those Taliban, okay, if you no get bie, and women, you no go go school. You understand now? And quickie, you will not do it. Short, you will not do it. You understand? You will not do it. So you see, their law too much. Say so those Taliban law, they don't like am. Before US come conquer them, they fight them for over 20 years. Now US don go back, Taliban don dey take over. So now Uganda people, which is Uganda, don say they wan take Afghanistan people as refugee. He say, so those of una wey no fit stay during this Taliban ruling, if you want to come to another country, Uganda say they go take you as refugee. I see this thing, it shock me. Here na shock movie. Those of you who never watch am, oya, Rigadilaba. Welcome back to the Arise interview. I'm Charles Aniagolu. Now let's look more closely at the situation of the Afghan refugees, the many thousands who are trying to leave. You might have seen those images of chaos at Kabul airport here on Arise News. Well, Uganda has become the first African country to offer shelter to Afghans who are intending to leave the country. The Ugandan government has agreed to grant temporary asylum to 2,000 refugees. It's not quite clear what the arrangement is, but in the background is the fact that Uganda has traditionally been very generous to refugees. It hosts about 1.5 million of them, mainly from the Democratic Republic of Congo and South Sudan. Well, Professor Killian Songwe is an international consultant who's worked in Uganda and is across this latest development, and he joins me now on the line from the US. Thank you very much indeed, Professor, for joining us. We've heard different things. We've heard different things from different sources. What do we know for sure about this offer from Uganda to host Afghan refugees? Thank you for having me. As you just said earlier on, Uganda happens to be a very hospitable nation. And in terms of numbers of refugees that they currently host, yes, about 1.5 million. Uganda actually has done a phenomenal job in terms of hosting these refugees, in terms of the camps that they have, their dispersion across the country. And so another 2,000 refugees is, if I may say, it's a drop in the bucket compared to what they currently have and the job that they've done in maintaining, managing the stakeholders, the partners in the countries, what they do to support the refugees, the water systems, the borehole systems, the sanitation, the hygiene that is across the camps. I think Uganda has done a phenomenal job to this point. And of course, we thank His Excellency Yoweri Museveni for continuing to offer his hands to refugees as they come into the country. Woman, Uganda, put the Uganda president. You wan take Afghanistan people as refugee for Uganda. That means una dey see food dey chop o. Eh? Wow. I go even still dey tell Afghanistan people say, ah, since una fit dey go Uganda, una wan go Uganda as refugee, make una come Nigeria. They come even dey select, they say, no, our problem strong pass their own. Say the one wey Boko Haram dey do us even strong pass Taliban. Una Uganda, una get heart o. Where una take see money to take feed Afghanistan? Eh? Africa people first, Africa country to take refugee. Which work Uganda dey work? Which work you dey work? But the things is I hear am, I was contemplating, you understand? My English too dey quick dey come these days, but I be quotient. I dey contemplate how you take get heart, you wan take Afghanistan. Which are bomb away. You understand? Not everything that they talk for English. So you have to be quotient. We have to use brain. We understand the, we go straight to the reason why we are here. I just use to support the news. No time. One man don shockalize me for the past how many days now because of wetin dem dey do Nigerians for Italy. He say a lot of Nigeria, over 300, Agborokufia, they be like abandoned bra. They dey for prison for crime wey they no commit. He said the thing touch am because he sef pass through that thing, put the man here. These are the kind of people wey they put for mock news. Not just only in Italy, Nigeria dey rot in jail in every country. The moment you just say you be Nigeria, carry one way, phone, carry one way, Ohio. Before they go, they use one kind eye, they look you. But now we put ourselves for those things. A lot of Nigeria dey suffer for Libya, all country, all country, even Jupiter, Mars, Mercury. Nigeria dey prison for there. As I dey even dey tell you now, so the world never even end o. Nigeria don dey prison for inside even fire heaven, prison. Nowhere you go go for this world, even for dream, Nigeria dey prison. I don't know wetin they do. See, a lot of Nigeria dey suffer until wey this man, you do something wey trigger me. Because all the people wey Nigeria government dey pay, they just dey fit for okay. They just dey show. They no dey do one thing. Nigerians are suffering, and this guy talk. Those of you who never watch the news, oh yeah, Rigadilaba. Moving on now, over 300 Nigerians are reportedly languishing in various prisons in Italy for crimes they did not commit. A former commissioner for Arts, Culture and Diaspora in Edo State, Osaze Osemwegie Ero, disclosed this when he visited the chairman of the Nigerians in Diaspora Commission, Abike Dabiri Erewa, in Abuja. Ero said he had also been a victim after he was arrested in Amsterdam and jailed in Italy on trumped-up charges of being a Nigerian mafia kingpin, but was freed and released after 18 months. I have a list of over 300 Nigerians in prison. In prison, yes, in these mafia-related offenses. Some of them have been there for 4 years. The first arrest was in 2016. The prosecutor is very corrupt. He knows what he's doing. When they put you in prison for 6 months, you will be compelled to agree for short trial so that you can take short sentence and go home. And that is exactly what he's been doing with them. When we did my pre-trial in July 10th, before then we asked for a house arrest, he refused. And July 10th was when we had the pre-trial. I was still thinking, since I did not commit the crime, there is no evidence against me. At the pre-trial, I will be free. The judge came and the prosecutor said I should do the short trial and get a house arrest. But I said, "No, then if you give me house arrest, you've already convicted me." I don't belong to any mafia organization, and those crimes they said were not even proven in the case file that was not presented. I'm not saying the 300 Nigerians are all innocent of various crimes. Some of them sell marijuana, some of them do credit card fraud, but they should be charged or prosecuted for the crime they committed. You know, so that is what we should look at, not putting the mafia criminal code on them. Wọ mrẹ na, Nigeria buebun ri oja. Some of them no even commit the crime wey dem say dem commit. But because of some people, dem just say na Nigeria. As far say you be black, dem say you be Nigeria. Nigeria dey suffer. Even one guy sef don still send me something. No be even the country people na dey even dey, the country dem, no be dem just dey carry dey arrest us o. Some of us na we dey just dey lay allegation for our own brother head to make dem for arrest dem. I no know how una take dey dey okay. Since wey Oba of Benin, because of you now, I wan switch this thing go one news wey I don suppose read. The person now dey prison. You understand now? Get the point now. Either France or Italy. Since wey Oba of Benin put Oba of Benin, Oba Tope, hey, he say, "You are welcome because your kingdom don tey, una don old well well." You understand now? Since wey you put the law, make dem no use anybody to do okpo miliki. You understand now? If anybody use anybody to do okpo miliki like this, like this, a lot of things dey happen for Europe. Your people full prison now. You see Benin people for prison. Dem dey set each other up. So I beg, dem need your help a lot. Or warn people, warn your people. Sorry, sir, I dey do am like this. Warn your people, make dem no dey lie for each other head. E be like say you go swear that swear. Any Benin person, because if I put Edo now, Edo people go go attack me, say no, you no be their king. I no even understand that relation between Edo and Benin. So you go swear another swear. Any Edo person wey lie for, sorry, any Benin person wey lie for fellow Benin head for wetin e no do for outside country, make e, you understand what I mean? Because a lot of people now dey clench since wey you put that law. Any small thing, dem don go meet police. Dem don go meet like this, say dem wan use dem take do okpo miliki business. Dem no wan gree. Dem come give dem paper. Because of paper, dem just dey put a lot of Benin people now. Now, people wey una dey feel say dem go bring food come, dem dey prison. Many. And if we prison now, dem dey rot. So I just dey read this news. Since wey this guy dey do this, make you just add and join. We understand the, we go straight to the other news, no time. One doctor don come outside come teach us how we take dey keep our kpekus. Okay, then, our kpoyonko clean. He say a lot of people, dem no know how to wash kpoyonko. He say you no suppose to dey wash kpoyonko, na kpekus you suppose to dey wash. There is difference between kpoyonko and kpekus. Kpoyonko, onions and e whole na one. You understand? As e whole na one, no be everything I fit talk for English because of as e whole na one. E do ipere na one. You see kpoyonko, kpekus on your barrel na all those place wey shoot out like Obaka, you understand? When you see kpekus, you understand now? Kpoyonko, when you say, you understand? When you say road na one, eh? He say so you no suppose to dey wash your kpoyonko, but the kpekus you suppose to dey wash. You understand? The kpekus. He say a lot of people no know. Dem go just dey pack things, dey wash, dey say e go make your kpoyonko spoil. He say then a lot of girls, una go stimtalize kpoyonko. Una go come dey go stand dey for hot water. Una go come put Maggi, e put salt, e put alum, e put like this. Say dey stimtalize. He say those things dey kill some. You understand what I mean now? So I don't want to read this thing just give girls so because some of una no know how to take care of una this thing. Na make this doctor come dey teach una so. Say all those things wey una dey pack food, una go dey load kpoyonko like who wan shoot carbide. You know carbide? Wey you go put carbide for inside kokoni, put leaf, put a lot of things, then you go shoot am, you go do kpo. He say, ani kpoyonko ama ka explode o. Those of una never, if I dey talk, una dey feel say na me, no be me talk this thing. Na doctor na talk am. Those of una never watch am, oya, rigadilabo. Those of una wey be say una dey put seasoning, toothpaste, alum, kenyamata, and all those nyama nyama wey una dey put inside una vagina, una dey destroy una vagina. So those things dem dey irritate the vagina. E go make the vagina dey discharge anyhow, e go dey smell. my name na Dr. Damian Ava, also known as Sabi Doctor. I wan share tips with women on how to care for the vagina. As women, una no suppose wash the vagina, na the vulva una suppose wash. The difference between vulva and vagina be say vulva na that part wey e dey for outside wey you dey see, wey be say if you wear your undie or your pant, na im dey touch, na im dey follow touch the part directly. Na that one dem dey call vulva. The vagina, you no dey see am for outside, e dey inside. Na where wey be say when your oga wan meet you, na there im cassava dey enter, or na there baby dey follow comot when woman wan give birth to baby. Na the difference be that. So you go wash the vulva, but you no go wash the vagina. So another point be say una no go dey apply perfume for una vulva or vagina. In fact, anything wey be say e get scent, una no go apply am for una vulva or vagina. As I dey talk so, all those pads or panty liners or even wetin dem dey call am again, tissue paper wey be say dem get scent, una no go use am. No allow am make e come near your vagina or vulva at all at all. And again, when you dey for your period, you know say you go use pad. Some people dey use tissue. Anyone wey you dey use, make sure say that pad e no last more than 6 hours. Patapata 6 hours, change am, whether or not e soak or e no soak. And for pant matter, my people, see, any pant wey you don wear for one day, you no go repeat am the next day o. So until you wash am before you use am again. Pant wey be say you don use, you dey use every day or you dey use every week, wey don last for 6 months, change am. If you dey shave, e no necessary say make you shave everything completely. If you be the type of woman wey say when you shave you dey get bumps, you dey get craw craw, you no need to shave everything make e dey shine like gorimapa. Just use small scissors take trim the hair make e dey okay, make e look very fine. Then if you be the type wey be say you no dey get craw craw, you no dey get bumps, you can go ahead and shave everything, no wahala be that. But make sure say as you dey shave am so, you no go dey immediately meet with your oga after you don shave. You go give am like 1, 2, 3 days before you meet am, because as you don shave that moment so, you get tiny tiny cut on top your skin wey be say infection go fit take enter through you. Then for those of una wey una dey allow pubic hair make e grow become like bush, e no good o, because as e dey thick so, e go dey sweat anyhow, and as e dey sweat so, na so so yeast infection, toilet infection go dey rush you. So e no good. Either you trim am make e dey very low and neat, or you shave am completely. Another important point wey I go like talk about na that one wey dem dey call vaginal steaming, wey be say woman go boil hot water, put different chemicals, come sit down on top am, make the vapour dey enter inside am. Stop am, e no good. All those things dem dey kill the good bacteria wey dey inside you, wey dey give you protection. As you dey do all those things so, you dey damage your vagina. Your vagina go dey get infection, e go dey discharge anyhow, e go dey smell anyhow because of all these things wey you dey do. E no good. Finally, my people, if you notice say your vagina dey smell or e get discharge wey e no dey normal, please no dey do self medication. Consult your doctor make him give you the required medication wey you need. And make una no dey wear pant for 6 hours. After 6 hours, remove pant, vemio. And shaving, you understand? If shaving stick dey cause blom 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 for inside that place, no shave am reach ground, just trim am. You understand? And no let the baby come outside like afro wey Indian me. You understand? Because if the baby too much, sweat go dey that place, toilet disease go come enter, then you go come give incommunicable disease. You understand? Because some of una wey be girl, una no sabi take care of that thing. So say, he say if your gbonyoko dey wooze, wey gbonki se kpokpo ki se bemi, see your doctor. Make only you no treat that place. And a lot of girls, please, please, this one no be the doctor advice. This one na my advice. Some of una, eh? I'm boom. You understand? I'm boom. Some dey smell kaba, some dey smell raid, some dey smell, ah, guy. You call person house, person house go come turn like say na mortuary wey dem take dey ban person. Dey, abeg, take care of that place. You understand? Some of una go even dey wan push people head go that place, and you know say that place dey who, oh, guy, wetin dey happen? You understand? No be say this one no be my job o, but so no be say I experience am, na my friend Momo, na him dey do all those things, na him dey put all those stories. Say he dey say the kind, because sometimes if I don see Momo edit, go dey do nose like this, eteje gbon. You understand? Try, try. Ask people what they use. Una how to push am there, push am there, push am there. Eh? Some classic girls, na una even worse pass. You understand? Some of these classic girls, una can maintain this skin, maintain this skin, but that small hole, you cannot just maintain it. Usa maintain it, kpekusu, the way. Eh? Eji tuombo ikpekusu wey somebody go come do like say him hand get leprosy. Na so he go come dey waka dey go house. One of my friend now, he go meet one girl. After he figure, figure, figure finish, everywhere dey smell. Don wash the hand, wash, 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 wash. We no know now whether make we carry the hand go car wash. Some of una meet your doctor, make dem teach you things. And the boys, that place where the draw draw dey dey so, e dey bring some kind odour too. Try, try clear those place and try change boxer. Some guys, eti blow blow now, and eti, oh, he poto poto. E be like poto poto where motor dey pass. Try carry the blow blow up and brush it. You understand now? So that we can enjoy things. I no need to dey teach you. I just dey teach them now. You understand now? No be say I no concern all those things so that people dey tell me. You understand what I mean now? Momo, that my editor. He don do everything. Mo go straight to the For the past how many years now? Na so I dey look NDDC and I dey look Akpabio. Wey corruption and the rest dey come, I no dey quick dey talk, but this one e shock me. Put Akpabio. Akpabio don come outside say over 20 years na NDDC don dey, and a lot of money dem don mafiatalize am. Over 2 to 3 trillion naira. Those of una wey no know the meaning of 2 to 3 trillion naira, it's about 7.2 billion dollars. He say without no project, without nothing. Okay, God, this one na between me and you. I no just want talk to mock news people. My next life, my next life, the angel wey you dey send to distribute children, because total, eh? My next life, I no wan even any country wey start with N, because no Nigeria, make I roam because this country, their job is just to consume, to waste things. See, leader na we brain him, eh? Where I dey go, you go even understand. Where you go even hear money, eh? Money wey you take furnish heaven, no even reach am. Those of you never hear the money, over 2 to 3 trillion, which is about 7.2 billion dollars. He say dem no use am do any project, nothing, nothing. Those of you never watch am, oh yeah, rigodilabo. I happened to supervise the NDDC, and unfortunately, after 20 years of existence, I have not seen 5 kilometers of dualized road done by NDDC. But I have seen over 2, 3 trillion spent by NDDC, but I haven't seen the trillion projects on the ground. And I've also not been able to see major, major thing that has touched the life of the people so far. But we are still searching. That's why we are still searching. I'm sure we'll find where some of those monies went into, and then where those projects are hidden. So long as in the Niger Delta, we are going to find them so that we can justify the sum so far spent. We need to go into some states in Niger Delta, particularly those states that are ruled by opposition, and commission those intrastate roads that we are doing for them, which I'm sure the state governments are claiming. So they will know that those things are also done by President Muhammadu Buhari for the people of the Niger Delta region. And we are looking at over 109 of them right inside there. In Abia State, we are doing about four, in Abia about four, Akwa Ibom about nine, Bayelsa about five, Cross River alone, we are doing about 32. What happened? So, in Delta, maybe they had very bad roads. In Delta, we have about 14. In Edo, we are doing about 18. In Imo State, about 11. Ondo, maybe the Minister of State is from there. We are doing about 14. And Rivers already is, even though we are putting two, but I believe it's far more than that because I've seen where they did payment of intrastate roads in Rivers State, so many of them. But if two are ready for me to commission now, I'll be very glad to just walk in there and commission. These ones are all finished anyway. So this is about 109 undertaken by the ministry. Wọ́n náà, wọ́n fi kú tó tán ṣe ọ̀họ́ ẹ̀, ọ̀họ́ ẹ̀, kí ọmọ ẹ̀ dùn bọ̀ nù sọ̀rọ̀, you dey laugh. You see, I say this country na game. This country, the law, the constitution is for the poor. All the people wey dey utilize Nigerian money, all of them know each other. Dem dey use that thing dey do game. You thief, I thief. You thief, I thief. You loot, I loot. You dey even dey laugh. This is a disgrace. Nigeria, we no go move. If you like, dey fast for this country, you are just wasting. Osa king mumwi. Osa go catch you. Those of you wey dey fast for this country, you are wasting your time. This country need action. Country na need the ohunu akasi huwe ore na. You understand now? Because the people wey dey do us, na dem still dey lead us. All those people wey dey prison, they are not the armed robbers. Na people wey dey wear agbada like this. Dem even say you sef still dey mafia ring o. Now you dey talk, you dey laugh. Nobody dey behind bar. Nobody EFCC dey question. Every day EFCC go hold small yahoo boy with small laptop. Na dem be the criminal. I can snap you picture. The real people wey dey cripple this country, wey e turn the country na with 30 scanner. Àwọn blind, àwọn una dey follow, dey drink. Say, oh, ho, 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 ho. This is a disgrace. Seven point, so, do you know how much is that? 7.2 billion. First, we never reach Akpabio mafia time o. Because if Akpabio comot now, another person go come. You go tell say, see money wey lost during Akpabio time. No justice. They don rape Nigeria, eh? E rape we country na, eh? The kind, I go just use this word. I no suppose use the word, but I suppose use am. The kind gbola wey dey take rape Nigeria no be here, because I need to just talk some kind thing raw. Wọ́n yà mli, era na ewu rape Nigeria, na Nigeria mlevuri na, and e go still born children like them. You know why? Because we no wan fight. We dey there. Na our brother dey, man no talk. Na our sister dey, man no talk. Na we dey here put so. I'm go straight to other news, no time. For Ozoro, no be small kasala don dey burst for how many years now? The way they take dey embezzle money, I gbaskele ego, I mafia ego. And this guy say na even pastor abi reverend o you. You wear cap like who wear akpere for head, so ke wo reach. For the past how many years na this man dey lootalize, dey loot. E sotey e loot the school, loot money come finish, come dey loot result. As I dey talk to you now, even the children no get result again. You turn Ozoro to Ugen, tike wey two gen. Until wey Okowa, put Okowa, may God bless you. For you to fit sack this man, God na go bless you. Na one of the things wey you don do, I will praise you for mock news. As you sack am, you fit see the way they sweep am. They sweep this guy from dream to life. They dey sweep am, they waka just to sweep e armed robber department out of the school. The school crumble because of the man. They come change the school to even university. Make e for just carry e wahala go. E dey bring all the money together according to people. Money wey this man with his small body, ke owo is okay, blood will suck, e blood will energy, even will suck his school na. No be here. And those of you never watch am, wey dey sweep am, dey go, wey dey don take tell am say, "Pack your load and go in Jesus' name." Emo wari Jesu, pack your load and. Those of you never watch am, oh yeah, rigadilaba. Jesse. They are sweeping away the Prophet Akpo Jesse. Womle na, oye na miki school na. Dem don even give am quick notice or quit notice. This thing dey confuse a lot of people. If you correct my English, I will block you. The quick and the quit notice na the same, abeg. Na just the English not too straight, na the same. You understand? As dem give am say make e pack, e come even dey pack property, property wey dem spend money for you, furniture wey dem dey give you money, even generator wey dem buy for you, you carry am go your house for Ughelli, you bring am come back o. E come dey carry things for the school. E nearly even carry seven classroom before dem catch am. Those of you that watch am, we dey tell am say return the property. Oye, rigadilaba. Oh, which people carry their own? Which I don't know for you. Which people carry their own? I don't know for you. Tell people wey carry their own now. Why you go talk like that? You are very naughty o. At your level. Where this person? Which people carry their own? You people, that's how people deceive the man so. How people deceive the man? Nonsense. Hand sanitizer, na go this water. Yeah, if hand sanitizer, people cannot share it. You keep it there. COVID-19, you people live there. Nonsense. You see, even hand sanitizer, you people cannot even share it to people. You see, you cannot even share it. Womle na. So the reason why they even dey read this news, not be about the, they say they don sack am or anything. Momo put the president, the governor. If I go say president, anything na president. Make I dress my, you understand? I mean, dress give Pastor Chris, you know. The reason why I dey read this news, thank you say you don sack am, but there are allegations wey guide this guy. Say he do this, he do this. You need to bring out to book. E no be so. There's no justice. The money go just go like that. You understand? If he thief, Okere, put am for room 7 for Okere, we 18. All this one wey we dey look, dey throw away, look, throw away, na make Nigeria no dey good so. Who thief, make dem handcuff am, na to handcuff him eye, handcuff all your attention. Don't be ogba. No be only small children like us no na strong reach for this country. Any big man wey utilize money, wey use the office take thief, you no know people wey this man don cripple. Put am for bar, bring lawyer and police, make dem investigate am. If you really do all this thing wey everybody dey talk so, we waste the time o. Go straight to the other news, no time. A lot of people dey insult Nigerians, say Nigerian men, dem no know wetin dem dey call love. Nigerian men na only to dagger. Nigerian men na only to hug. Nigerian men na only to break heart. No be only Nigerian girls dey complain us. Other country people dey complain us say Nigerian men, ho, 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 ho. No. They say white people get love pass us. White people do like this, na lie. Ama gbefia. Nigerian men get love. Na just una na no wan dey see the love, because una go see wetin dem do for Regina Daniel. Una go say na that one na you want. Na be the problem wey make love no dey work so. You know, so love dey this country wey dem dey call Nigeria. Just that your long throat, uruwe. Only you dey see say your husband na mechanic o, you wan do nails, you wan do hair, you wan do eyelashes, eh? You wan do everything, you wan pari kebewe, wan no pari viewe. For how much the man dey receive, na im make love no just dey. No, so love dey this country until wey I see this guy. Ah, guy, guy, wetin I no fit do, na you do. Wetin people, na dem dey call love, wey dey say true love. This guy meet a woman for inside Facebook. Na there they cut the eyebrows. Some of una go dey use Facebook take dey scam people. Una no use am take look for life. Everybody na so so lie, they go lie. The one wey una dey, I dey come o. And then they take meet before they two come love each other. They don born now. The love touch me. I say I need to show am to una. Una go dey talk say there's no love, all men are the same. Na lie, all men are not the same. Because this guy get heart. What I cannot do, he do. So all men are not the same. That word na scam. Those of una never watch love. This love go touch your ebie dada o. Those of una never watch am, oh yeah. Regardez là-bas. Let's shift gears to Ageze Chukwujoy, a 27-year-old who suffers from one of the rarest disabilities in Nigeria, muscular atrophy type 3. Despite living with this condition, Joy refuses to be condemned to mediocrity. She enrolled in school to get a degree and is now a proud mom. She shares with us her inspiring story of navigating through life and finding love. N'obodo anyị a, na society anyị, ndị dị ka m, a na-eneda ha anya. O nwekwanụ nwoke obi ya aka, mgbe ụfọdụ ọ bịakwute onye dị ka m sị ya ka anyị lụwa di na nwunye, m nwa nwa, maka na o nwere ike ọ sị na o nwere ike ọ ya emenwu. Ka mụ na nna nwa m si fụ bụ na anyị fụrụ onwe anyị na igwe okwu Facebook. It's a good day. Ọ bụrụ m ihe ịtụnanya ịhụ na nwa m mụrụ buru ibu, o peghọ mpe ka m si wee pe, ma ọ bụ were epe karịa. It is quite rare to see people with her condition in pregnancy. You know, many people with similar conditions, depending on the actual type of muscular atrophy, with varied presentations, ordinarily would not want to get pregnant. She was very confident, I must admit. Enwetaghị m ihe mgbu mgbe m dị ime nwa ha. Ọ dịrị m mfe, bịa bụkwara na Chineke gọziri m bite onye nọ m n'akụkụ na-enyere m aka mgbe ahụ. I this I just fell in love. I grew in it. Most of my friends don't know about it, but the one that know about it called me. He started saying that, "How can you do that kind of a thing?" And I told him that this is what I want, and I've gotten it. Ka m si aga akwụkwọ bụ wheelchair ka eji akwọ m eje akwụkwọ. Erukwanụ na ihu school gate anyị, nna nwa m etinye m na keke, o sorokwe m ka anyị ruo na department anyị, maka o tere anya. Ebe class m nọ bụ n'elu. Nna nwa m bugoo m n'elu, werekwa ya budata m. Achọrọ m inwe ụlọ ahịa, achọrọ m ị na-ere ahịa ihe gbasara akwa ụmụ nwaanyị na ihe ha na-eyi n'ime. Ọ bụghị anya na m nwere ike inweta ọdụ ahịa shop, ọ ga-adịrị m mfe ileta nwa m, letakwa onwe m anya. Ị chọrọ ịmụ ọzọ? Mmasịkwa na achọrọ m ịmụ ọzọ, ma ọ na m achọghị ịmụ ọzọ, maka na nke m mụrụ amụ aplan m ya aplan. Ọ bịakwa ka m mụọ ọzọ, Chukwu nye m ike, amụọ m. Mommy love you. Oyana omosho. Aso ajinaje man oje kevu. You load down. Be like na this guy do six loader. You see load the girl with the cut. Ah! Nice one. You know this, yeah? You dey see love. Say friend dey answer say, "Wetin dey do you?" Say, "No, this is what I want." Una you love who? Nigeria, all Nigerian men are this, all Nigerian men are this, all Nigerian men fit do this thing. All those girls. Be straightforward. We have love here, but you wan buy lace, you wan buy eyelash, you wan buy car, you wan do yansh, you wan do like this. Where for which person salary? Even your papa, if your mama do am like that, dem for no even born you. Some of una, una need to cool una self down. You understand now? All these politicians don spoil all the old girls. Imite nije, ijo ma rugo iki okpo miliki rere. Una take am easy. Una eat jama. See now, she first una even get husband, get God born. Some of una still dey look, dey pray. Every day una go dey disturb. Hey, yeah, bye, bye, bye. Father, Lord, I need husband, I need husband. Husband go come, na you go dey select wetin you want. You dey say wetin you get, wetin you do like this. You are doing yourself. Nice one, bro. This kind of people who support every day give money. Ah, you get heart. We load wo, we load wo, you know. If you go even, you understand now? No be everything dem fit talk come outside. No go straight to other news. Oh yeah, now. Oh, you want For the past how many days now, one news dey trend everywhere. Say they arrest Abia, former Abia governor, wey dey from 2007 to 15. As I wetin he does, they say no be small thing. I dey watch the news, dey watch the news until one thing touch me for the news. If this thing wey dey the news na true, Oghene, Jowe, na you get criminatology, na you get that school. Wetin I hear, they say every month you dey mafia 500 million. Those of una wey no know 500 million, na e be like $1 million for 8 years. Oh yeah, na. Otori Oghene, which is a year, you dey get about 12 point something million times for a year, 12 point something million dollars times 8 years. Okay, my brain no even reach to calculate. Make una just calculate because na that thing I hear. Na let me wan even read the news to una. We the sad sad. Make our brain for open. Those of una never hear, who hear? Rigadilaba. The Economic and Financial Crimes Commission, EFCC, has arrested former governor of Abia State, Theodore Orji, for continuation of interrogation over allegations of money laundering. Senator Orji, who is currently a lawmaker representing Abia Central Senatorial District at the Senate, was arrested today at the Nnamdi Azikiwe International Airport, Abuja. He is being interrogated along his son, Chinedu, who is the current Speaker of the Abia State House of Assembly, who turned himself in after his father's arrest. Senator Orji and his sons, Chinedu and Ogbonna, are under investigation by the EFCC for offenses bordering on misappropriation of public funds and money laundering. The former governor is alleged to have collected 500 million naira monthly as security vote for 8 years. Other allegations are mismanagement of 2 billion naira ecological fund and conversion of SURE-P funds. Woman, this one na see Buhari o. From 2017, from 2007 to 15, na still Buhari. Some of us just dey fight shadow. If we wan make our state good, we have to start from the grassroots, from the people wey dey around us. Una go shout, "President, president," una go tire. The country no go see change. Abacha die, na so una make us kill our last goat wey we get for our family. Say Nigeria don good. Till now, Nigeria no good. The goat now just die throway. Every night if I dey sleep now, na goat I go dey sleep. E dey sleep, dey see, dey do bẹ́ẹ̀. Why you came in? Because e die on your head die. We come dey celebrate. Abacha die, Nigeria no still good. Yar'Adua die, Nigeria no good. Oh, you know, over Igbete na Obasanjo comot, Nigeria no still good. Of oh quick cap work, you go fly still na. Goodluck Jonathan, Nigeria no still good. Na Buhari, Nigeria no still good. You don ask yourself, say, why this country no dey good? What is the problem? The problem is your governor, is your local government chairman, your councillor. Those who dey represent you, in they be thief. 500. The total money so na about how many billion naira? We understand the on your tour. And you dey say dey waka like human being, you suppose to be ghost. You suppose to be ghost. You wan even travel go UK, they take gbab you. And people will see come outside. Na our own, mo cover am, mo cover am. The North dey do, the Yoruba dey do, mo cover am. Cover o, cover. Na you dey thief the money o, no be even the Nigeria dey thief the money o. Ekpa. Don't go straight to other news, no time. No, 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 no go anywhere. Put the EFCC chairman. Nothing go see happen. You know why? Because the guy, the money wey thief pass the case. You understand? He go bribe everybody, even mosquito for inside the cell. He go bribe everybody. Nobody go touch am. You understand now? Nothing. We are just playing game. We arrest this one tomorrow, they go release am. The court say, we are still trying to put this in order. We are doing ourselves. The country go crumble because of una. Go straight to other news, no time. Our former president, wey dem dey call Obi Obasanjo, wey some of una dey say, he be abo Iwinri. The guy don call out, he and some PDP men. PDP chairman go visit am, no be small thing dey talk. And e get one thing wey dey always dey happen for Nigeria now, wey dey trend. Dem say dem dey for indoor meeting. After indoor meeting, dem go come outside, come tell Nigerians what they want to hear. Those of una wey never hear am, wey dem dey talk. after the indoor meeting. Oh yeah, Rigadilla. Visitors aren't new to the home of former President Olusegun Obasanjo. Since he left office, his hilltop residence in Abeokuta has become a place many visit for a variety of reasons. His visitor today is the national chairman of the People's Democratic Party, a political party through which Obasanjo led the country for 8 years. Mr. Uche Secondus has been mired in troubled waters in recent times, with some of his party men calling for his resignation. He is here in Abeokuta, the Ogun State capital, to meet with President Obasanjo behind closed doors. After about 2 hours, the former president speaks about the current situation in the country. That Nigeria is not what it should be today. But as I always say, that I am an incurable optimist about Nigeria, and I said that to you too. Some people are talking about 2023. 2023 is important, but 2023 is not as important as being able to package Nigeria as a wholesome piece, wholesome piece in unity up to and beyond 2023, with security, with understanding, with development and progress taking us forward. The national chairman of the People's Democratic Party also has some words on leadership. We've discussed at length, and he has rekindled hope, as far as we are concerned, that Nigeria will be great again. And we are going out here with our hope strengthened that by the special grace of God, we will have a country that working towards 2023. And by the grace of God, Baba, you will see Nigerians in action. And when they will come out in mass to vote, they will know the right party to vote for. From his body language, it does appear that the PDP leader got what he wanted from the elder statesman, at least in terms of advice. But the following weeks and months may give a clue as to whether this visit will impact the stability of the People's Democratic Party. Well, indoor meeting. He said Nigeria is important and the 2023 is very important for a lot of people, but Nigeria is important. Abi? So we need to do Nigeria well before the 2023. I say, wow. We are just deceiving ourselves. If here no work, una come jump come here. If here no work, una come jump come here. PDP, na una be the problem of Nigeria. Make I know say I no dey hide myself. Nobody dey pay me. I never know anything. Una know why una be the problem of Nigeria. Say the time wey una dey with this Obasanjo and the rest, una do the country well. Dem for no put APC. Una no hear, una say ovu vero mi beni oye te cha ta English. You understand? Rero ke o aso ke ami ke una e no dey hear. Now e don enter all of una indoor meeting upon indoor meeting. Everybody dey plan for 2023. Nigeria is not going anywhere. Whether una see come, una see the same thing wey APC do. APC come, una see the same thing. Until all of una wey be the leader, APC and PDP, una know say una get responsibility. The reason why this Nigeria no dey good now, I wan just tell una so. If na PDP na dey rule, all PDP people go scatter everywhere. If na APC dey rule, all APC go scatter everywhere. Say na we dey on power, nothing dem wan talk. Na im dey kill this country. Until we know say if anybody match line, we no go know whether na our APC or PDP. We need to treat that person F. You understand now? Before this country go good. And those of una wey dey say, "Yeah, oh, Obasanjo na be the, oh, oh, oh." Oh yeah, na all I wish you nothing go still happen. The country go still remain like this until wey dem stop this stealing, this thiefing. Until wey everybody, if you get pass your income, dem go handcuff you. And any president comot, dem go monitor am, then you go enter prison. Say, "I see why this money lost, why this," like, before Nigeria go good. If all this thing no work, if una do indoor meeting o, do spiritual meeting o, do anything o, Nigeria will still remain like this. We'll go straight to other news, no time. Wey I dey say Africa people, especially Nigeria, dem no know their right and left. Dem just dey. People dey live life, una go just come live life. For the past how many years now, I dey only dey quarrel with Nigeria, Nigeria, Nigeria. Na today I wan let una know say the reason why I dey quarrel with una. Una know wetin dem call Mastercard, abi? Mastercard, we get Visa card, Mastercard. Over 40 something million people, whether 47 million or 40 something, for UK sue Mastercard. E say anytime dem swipe, dem go dey take percentage. I swipe it, swipe. Dem go dey take percentage, take the thing dey pain dem. E say now Mastercard need to pay dem about how many billion dollars? Ogene. Omni country, even roro. Over, you know, 47 million people, which is Ghana na about 30 million, which is full Ghana population. Add Togo, add Benin, come add Biafra join. Na dem na sue Mastercard. So, you understand the, see how many country wey sue am just for Mastercard. And if dem fit win this case, one person go get 300 pounds, 300 pounds, 300 pounds. Those of you who don't know the meaning of 300 pounds, 300 pounds go be like $70 or 80,000, 70,000 naira or 80,000 naira times three. You understand? Put am like that. Omni country, we don't, those of you never, e get where I dey go. I just dey put this one o. Those of you never watch wey dey talk. Oh yeah, Rigadilabo. Let's shift focus to what's happening in the United Kingdom. The biggest class action lawsuit in the country's history is about to kick off. $26 billion. Mastercard has been sued, and it has been sued on behalf of 46 million customers. Why? Because they had to pay extra charges every time they swiped their Mastercard. Now, the company could be asked to cough up $26 billion as compensation. Our next report tells you more. It is the biggest class action lawsuit that the United Kingdom has seen. 46 million customers are fighting Mastercard, the financial services company. What happens if Mastercard loses? It could be asked to pay a whopping $26 billion. What is the case all about? Credit card fees. When a customer swipes a credit card at a store, the card company charges a fee from the shopkeeper to enable the payment. This is called interchange fees. 5 years ago, British financial ombudsman Walter Merricks brought a suit against Mastercard. He said that the company charged excessive interchange fees between May 1992 and June 2008. The retailers didn't want to pay out of their pocket, so they asked their customers to pay extra for swiping their Mastercards. Now, Merrick wants Mastercard to pay damages to every customer who paid extra. So if you are a British citizen above 16 years of age, and if you have paid extra for using Mastercard between May 1992 and June 2008, you are automatically part of this lawsuit. The company wanted the case dropped, but a tribunal in London has refused to block this case. If Mastercard loses, it will have to pay all 46 million customers. What will they get? Every customer will be entitled to a compensation of 300 pounds, or around $410. The troubles for Mastercard may have just begun. It has been under scrutiny in Europe. European courts say its payment fees unfairly restrict competition. The case in the UK is an extension of that. The company says the lawsuit is spurious and backed by organizations who just want to make money. British lawyers say this is a major moment in the UK's litigation history. They believe this case could lead to more lawsuits in the future, where major corporates are challenged and held to account. Needless to say, a verdict against Mastercard would set a precedent and kick off scrutiny against those who deceive customers into paying more. Bureau Report, World is One. WION is now available in your country. Download the app now and get all the news on the move. Mɔmle na, we country corporate network company for this country wey we take dey make call. Our network go just vanish. Our data go just vanish. We never even see name, the thing don vanish. You understand now? We no know wetin dey cause am. We just dey say na normal. It's not normal. DSTV dey do their own. It's not normal. Everybody dey do their own, but no be that side I dey go. The particular people wey I wan make we Nigerians, especially the men, sue, na the Hookup International Company Limited. We need to sue them. Some people no go understand wetin we dey talk. But no be say I dey do all those things o, but people na dey complain. They say because e dey don price with, you understand, for short and the rest, they go say you pay for my transport. You understand? That is deducting. After you don take 50,000, 100,000, I no know why you no fit take transport from that place. Take transport, you see say make we, no, if I say we, na come be like say I dey carry. We go sue una. Because na that one I even dey pay me, the rest no dey pay me. Anything short like this, you say, "Okay, okay, I'm coming, but you will pay my transport." Una no get conscience. Later una go dey say, "Buhari o, Buhari o, Buhari." Some of una wey dey do this work, they need to sue una, suppose go prison. Somebody go pay you 100,000, inside the 100,000, you no fit pay transport fare of 2,100 or 1,000. We go sue una. I just dey use indirect dey talk am make e no be like say you understand. That transport fare, you will pay my transport fare. One day we go pull line una. You understand now? You understand now? Na mumu na even tell me say any all those girls wey dey meet for Badoo and, you understand, Tinder and iMessage, say una dey like transport well. Na my editor, no be me, because I no dey do all those things. I be Christian. You understand what I mean now? So una stop. Go straight on. Those of una wey wan buy wedding gown, wey dem wan wed, but dem no know who go sew una things. Oh yeah, no go far. You wan do wedding, you wan go occasion, you wan go attend, go see politicians or go see your pastor in a very grand style. Man, you wan wear a suit. Okay, his suit, one no wear suit, no be the one wey you go wear. All your hand go come go up like somebody wey dey swear for, oh, no. Or your wedding gown, you go wear wedding gown, your wedding gown come be like say you get tolo tolo yansh ko ka bend. No, these are the right people. The man dey for US. If he look you like this, wetin he go sew for you, nobody dey get am. His shoe na standard, his pants na standard, he ogene. And our Cameroon brother wey dey that side, he learn this work for Italiano before he come go for the US. And everything is standard. Those of you who never know my brother, what they talk about, oh yeah. Promoting excellence and encouraging hard work is part of our mission on Esther Space. While on a working trip to Washington, D.C., here in the United States of America, we had the opportunity to meet up with some very renowned Cameroonian US-based entrepreneurs making it big in the D.C. area. One of such individuals is a young and very dynamic Cameroonian entrepreneur, Mr. Lawrence Young. Common knowledge holds that he who visits the United States of America but does not visit Washington, D.C. is yet to visit. The truth about this is, D.C., as it is generally called, is the seat of all that makes America famous. It will interest you to know that this is where Mr. Lawrence Young, a renowned Cameroonian entrepreneur excelling in the fashion industry, resides. He is located precisely in the heart of the prestigious Greenbelt Mall in the D.C. area, where most branded shops are found. Mr. Lawrence Young has not only created his fashion line, but has also caught the attention of both national and international fashion lovers with his unique designs and custom-made products in the suits and shoes sector. Like Gucci, Versace, Ferragamo, Fendi, Lawrence has branded his fashion designs Sapology Italiano, a brand like no other, catering for all occasions and customizing its products to suit your size and financial needs. If you're one of those frustrated with never finding a size to fit your feet or your body type, worry no more. A phone call to Sapology Italiano will get your problem sorted in very little time. In a brief conversation with Mr. Lawrence, this is what he had to say. To actually customize shoes here. No matter your size, I actually came up with this because I discovered that in America there's so many people who have very big feet. And I suffered it a lot because when I started selling, bringing shoes from Italy, the shoes were very small and I had a lot of problems with my customers. So I had to go and talk to those who make my shoes. And they actually accepted that they will be customizing the shoes. And the good thing about this custom-made shoes is that it takes very short time. The longest time is 30 days. It takes like 8 to 2 weeks to get your shoes ready made. In his last remark, Mr. Young acknowledged the fact that his business center serves as home to his clients, whom he works very hard to accommodate in different ways possible. Sapology Italiano is just a phone call away, and you will never regret it. This is the CEO of Sapology Italiano speaking. My name is Lawrence Young. We have just finished up with our ceremonial shoes, as you are seeing here. This is a red bottom, which so many people will like for their bridal and wedding ceremonies. We have this one. We also have this one. Then we have also sneakers, which you can use in wearing suits also. So for those who would like to visit us, we are located in Greenbelt Mall, directly opposite Italian Food Restaurant. Our telephone number is 240-650-1689. Thank you very much. We're waiting on you. Sapology Italiano is just a phone call away. +1 240 650 1689. Sapology Italiano. Woman, wedding ni me ngi soro yo. So nice one, bro. So una follow am for Instagram, na the number to contact them, na be that. No time. Go straight to other news. So my people, if you like wetin I wear, na Pasoko dey run now. He run, he run, he run. Una make dress give Pastor Christina. Since then they call me, "Pastor, somebody cannot shit, but now he can shit." I say, "Yeah, you can shit now. Oh, you bring me here." Na Pasoko dey run now. If as my landlord see, I say, "No, your house rent is increased." So as I dey go back home now, I go pull am wear singlet. You understand the, so Pasoko na dey run now. If you like wetin I wear, just contact her. Okay, okay, woman, go run am for you. And I hear what stop. I thought na say studio don do. Na back to back. Una no know when I dey come online again. Already, yo. It is ready, you know. Mo go, you know, mo dey go house, mo. No time. Parada wan talk truth o. Mock news wan talk sense o. Parada wan go mad again o. Hey, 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 hey. Parada dey talk bitter truth. Bitter truth to pain the better people. Mock news tell the people truth. Pa, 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 Parada